Shalom man banta kerina. Sekali nari shalom. Ya, shalom pe man kam turang senina kami si ngikuti ibadah i rumah nari. Lang kurangi kehamatenta man Tuhan, amin pe i rumah kita beribadah, kerina kita mereken kemulian man Tuhan. Jadi sope sibenaken liturgi ibadahta, rende lebe kita alu sada puji-pujin man Tuhan, Engkau Ada Bersamaku. Mari kita ras kerina tedis, sipuji Tuhan arah puji-pujinta enda, nuduhken kehamatenta man Tuhan. Sebab Tuhan baik. Engkau ada bersamaku di setiap musim hidupku. Tak pernah Kau biarkan ku sendiri. Katakan kekuatan di jiwaku. Kekuatan di jiwaku adalah bersama-Mu. Tak pernah kuragukan kasih-Mu. Engkau ada bersamaku. Kulewati semua perkenaan-Mu yang teguhkan hatiku. Engkau yang bertindak, memberi pertolongan. Anugerah-Mu besar melimpah bagiku. Musik memuji Tuhan. Kita angkat pujian ini sekali lagi. Engkau ada bersamaku di setiap musim hidupku. Benar, Tuhan. Tak pernah Kau biarkan ku sendiri. Kekuatan di jiwaku. Kekuatan di jiwaku adalah bersama-Mu. Tak pernah Kau tinggalkan kami, Tuhan. Tak pernah kuragukan kasih-Mu. Bersama-Mu, Bapa. Bersama-Mu, Bapa, kulewati semua perke- Kita kundul kerina. Kata pengalo-ngalo ras momo. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina, bage pe man bandu turang ras senina kami si mengikuti kebaktin secara live streaming i tengah-tengah jabundu sekalak-sekalak. Ikataken kami selamat wari Minggu, salam sehat ras mejuah-juah. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo i bas Minggu tanggal 7 Februari 2021, kebaktin Minggu si lewat, jumlah si pulung ras persembahen, enda banci sinin i bas WA momo Minggu enda. Kerna persembahen persepuluhen, ucapen syukur, bage pe banci sinin i bas momo. Man banta perpulungen si langa nehken perpuluhen i bas bulan enda, banci sisehken ku bendahara runggun ntah pe lewat rekening runggun tiban. Janah i bas paksa enda, petugas ibadah i bas minggu enda, si liturgis, e me kap Diaken Sahta Kaban, Bapa Angel, si khotbah Pendeta Sabar Brahmana, STH, MA, organis Jonathan Stephen Melias Purba, song leader Nande Julianta Surbakti beru Pinem, ras Nande Mila Sembiring beru Tarigan. Informasi ras komunikasi, persiapen pemilihen calon pertua i sektor Epesus, daftar pemilih untuk setiap sektor, momo pertama tanggal 7 Februari 2021. Enda mari sikoreksi daftar pemilih i sektorta, adi lit perbaiken, gelah ipesehndu ku runggun. Momo terakhir pemilih i bas minggu si reh tanggal 14 Februari 2021. Terusna kerna pelatihen organis ras multimedia, peserta si enggo mendaftar diri gelah banci hadir i gereja enda i bas wari enda tanggal 7 Februari 2021 jam 10.05 ntah pe jam 3 karaben. Si peteluken, PA Permata si pemena. PA Permata si pemena ilakoken i bas Sabtu tanggal 13 Februari 2021, jam 19.30, jam 7.30 berngi, i gereja enda. E maka iarapken kami man kam anak-anak kami Permata, guna banci kam hadir i bas PA Permata si pemena, bage pe peseh man teman-temanndu kerina Permata guna hadir i bas gereja enda, janah tetap lakoken taat i bas protokol kesehatan i bas ibadah enda. Sidang runggun, sidang runggun GBKP Tiban ibahan i bas wari Minggu enda, i bas wari enda tanggal 7 Februari 2021, jam 10 WIB seh dung. E maka man banta kerina pertua diaken ras pandita, guna banci hadir kari i bas sidang runggun enda, guna kita ncakapken kerina program gerejanta. Kerna pasu-pasu tumbuk. Pasu-pasu tumbuk, pasu-pasu tumbuk silakoken i nandangi anak kekelengenta Aron Bangun ras Indira Sindi Melina, Malini beru Brahmana, enda ilakoken i bas wari Sabtu tanggal 20 Februari 2021, jam 9 erpagi-pagi, ingan i GBKP Batam Center. Persikapen ilakoken i bas wari Jumat, tanggal 19 Februari 2021, jam 16, jam 4 karaben, ingan i GBKP Batam Center. Kerna si enda, e maka iundang kami man kam keluarga, keluarga Aron Bangun, bage pe keluarga Indira Sindi Malini beru Brahmana, guna hadir kam ku gereja ku depan, guna banci tandaken bage pe peseh katenda man ngawan ni perpulungen. Undang kami, dah hadir kam ku lebe. Aturndu jarak, janah tetap pake kita maskerta. Mejuah-juah man banta kerina, Salom. Kami keluarga Bangun i jenda tehken ngatakenca maka anak kami Aron Bangun, si arah momo ndai, anak kami Aron enggo jumpa ras atena ngena. Si ras momo ndai. Irencanaken iban menda sada hari ma. Irencanaken menda pos i Batam Center. Tanggal 20 tahun 2021. Erkiteken kondisi pandemi bagenda la undangan secara formal, la tertulis. Jadi undangan enda me undangan resmi. Iarapken kami maka kerina kita banci muat bagin nyaksiken acara enda, gelah banci erdalan alu mehuli. Terus dung acara pasu-pasu tumbuk kari, sebagai rasa syukur, makan bersama saja. La lit acara resepsi, acara adatna pe situndal lebe. Acara resepsi pe tunda, acara adat pe tunda lebe. Erkiteken situasi. Mindo kami maka totondu kerina gelah acara enda banci erdalan alu mehuli. Batam Center. Shalom man banta kerina. Bujur sikataken man Tuhan, i ja i bas kesempaten enda kita banci ngikuti kebaktian minggu enda. Ras bujur ikataken kami man kam runggun, i ja enggo berendu waktu man kami, guna ermomo i bas rencana si mehuli anak kami, anak kekelengen kami, Indira erjabu ras impalna Aron Bangun. Pertama lebe, sentabi mindo maap kami, i ja orang tua si mupus anak kekelengen kami enda, sangana i Medan, perban lit dahin. E makana, i jenda kami mewakili ngatakenca, makana i bas tanggal 20 bagi nina ndai si arah lebe, i bas tanggal 20 Februari rencana anak kekelengen kami enda erbahan tumbuk pasu-pasu i Gereja Batam Center jam 9 erpagi-pagi. Jadi, endam momo ras enda me tenah man kam kerina kekelengen kami, baik pe runggun, jemaat, bage pe ras sangkep nggeluh kerina. Janah pagi nina si arah lebe ndai, erkiteken pandemi enda, dung pagi acara pasu-pasu langsung kita makan bersama, enggo isikapken keluarga i bas Gereja Batam Center. Enda maka kami momo, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Perlu tambahi kami, maka dua anakta enda anggota runggun GBKP Tiban. Pelaksanaan pemasu-masun ilakoken i Batam Center, enda kita hanya pinjam tempat, ingan nge ngenca Batam Center, tapi kerina pelaksananna enda runggun Tiban. E maka enda pelako dilakoken i bas gelar runggun Tiban. Erkiteken situasi kondisi pandemi genduari, guna banci kita tetap taat i bas protokol kesehatan enda, e maka bage me arih keluarga ras BP, ras runggun, maka pelaksanaan enda silakoken i Gereja GBKP Batam Center. Janah enda, i bas GBKP, enda enggo kami semal. Adi da kami Jakarta, adi Runggun Rawamangun, enda erkiteken situasi tempat, pelaksanaan mekatep ilakoken i GBKP Jakarta Pusat. Jadi enda me kerna informasi enda, gelah ula ka kari uga ukur, uga-uga nge nina ukurta, maka silakoken i bas Gereja Batam Center. Kerina pelaksanaanna adalah GBKP Tiban. Janah enda i bas gelar GBKP Runggun Tiban. Bujur. E maka si terakhir, Runggun ngataken selamat ulang tahun ketubuhen bage pe ulang tahun perjabun man bandu turang senina kami, si berulang tahun i bas tanggal 7 seh 13 Februari 2021, Dibata si masu-masu geluhndu bage pe jabundu. Seh kita ku bas kata penaruh, minggu enda igelari Sexagesima, e me wari penempuluhken sope Paskah. Minggu enda mabai kita guna ngidah uga Tuhan Jesus tuhu-tuhu ersikap mengketi wari-wari kiniseran seh ku bas kayu persilang, guna nggenepi sura-sura Dibata si erkuasa i bas nelamatken manusia. Minggu enda pe ndilo kita gelah naksiken kegeluhen Jesus si setia naksiken kuasa Dibata. Amin gia ia harus mentasi kiniseran. Turang senina, mari dage sipesikap ukurta ngadap man Dibatanta si setia. Undang kami radu ras kita kerina tedis, e maka paksa si e kita tedis, rende kita muji Tuhan i bas Kitab Ende-enden 298, ayat si pemena ras si peduaken. Mincar matawari enggo kap nerangi kerina negeri. Juma ntah pe Sabat, kerangen si merata mehuli teridah. Terang ersinalsal kerina merandal tangkas kuidah. Bapa si ni Surga, Bapa si erkuasa, Ia kusembah. I bas gelar Dibata Bapa si Mada Kuasa, i bas gelar Jesus Kristus si mereken diriNa engkelini doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mpegegehi kita i bas ndalanken sura-sura Dibata. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. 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 Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata, erpalasken Johanes 6 ayat 35. Ngaloi Jesus, "Aku kap roti si mereken kegeluhen. Ise si reh ndahi Aku, lanai ia melihe. Ise si tek man bangKu, lanai ia muas." Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Dibata, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 169, ayat 1 ras si peduaken, rembak ras Kam, Tuhan. man Dibata, Jesus reh ku doni enda, nggit Ia ngenanami kiniseran gelah manusia terkelin. Ia setia i bas keleng atena, seh maka la Ia surut amin gia ngalaken kematen. Jesus kap pengarapen si tuhu-tuhu. Ipuji kami Kam, o Tuhan, sabap Kam setia engkelengi kami. Kam kap tuhu pengarapen kami. Jesus reh ku doni enda, ipulahina manusia si perdosa i bas kuasa kematen nari. Jenari ijujurkenNa kegeluhen si mbaru. Terpujilah Kam, Tuhan, nggit Kam ngalaken kematen, gelah kami ndatken kegeluhen si mbaru. Sipuji Tuhan i bas keleng ateNa arah Kitap Ende-endenta nomor 374, siendeken kari ayat pemena ras peduaken, Yesus Ulu Kegeluhenku. Yesus ulu kegeluhenku, Kam ngenca pengendesenku, lalap tedeh ate pusuhku, kupehaga Kam bas geluhku. O Tuhan, pernehen pusuhku, si ertedeh ate man baNdu, kugelem pedar ras padanNdu, kusembah Kam i bas geluhku. Kusembah Tuhan Penebusku, si mereken kekelengenNa. Alu tutus reh aku, Tuhan, ras kerina isi jabungku. O Tuhan, pernehen pusuhku, si ertedeh ate man baNdu, kugelem pedar ras padanNdu, kusembah Kam i bas geluhku. Pengakuan dosa. Turang ras senina, Jesus Kristus enggo nuduhken kesetian ras keleng ateNa man banta. Kuga nge kita ngergaken kesetian ras keleng ateNa e sedekah enda? Masuk kita paksa teneng. Jesus nggit mereken diriNa ngalaken kiniseran guna keterkelinen manusia. Kuga nge ketutusenta sedekah enda engkelengi temanta manusia? Masuk kita paksa teneng. Marilah siakuken dosanta dingen sipindo pengalemi dosa i dur Dibata nari, Alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 390, ayat sada ras pemena, ayat pemena ras peduaken, O Tuhanku Yesus. O Tuhanku Yesus, tuhu mbelin kal dosangku. Ngarap aku bandu, gelah itebusindu. O Tuhanku Yesus, ngaku aku i lebendu. La kap lit gegehku, adi la angkatkenndu. Iundang kami perpulungen tedis. Meriah kal ukur Dibata adi anakNa meteh salah ras lepakna, janah nggit jera i bas dosa-dosana nari. Nina Dibata man banta kerina, erpalasken Jesaya ayat 18, "Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi Kuperidi kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu kam enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kam jadi mbentar bagi kapas." Malem kal ateta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata, e maka sipuji Ia, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 391 siendeken ayat pemena ras peduaken, "Anem dosangku mekelat megara." Anem dosangku mekelat megara, isalihkenndu menjadi mbentar. Kam kap erbanca geluh meherga. Kutetap tuhu kelengndu si mpar, tandingku ersurak janah nembah, kupakeken mepedah. Kam kap Dibata, Bapa si perkuah, bas kepkepenndu min aku gelah. Ukur pinter ras bujur nge pindondu, pusuh si ketem ngena atendu. Demi pusuhku alu liasndu, gelah kupemarken min katandu. Tandingku ersurak janah nembah, kupakeken mepedah. Kam kap Dibata, Bapa si perkuah, bas kepkepenndu min aku gelah. Alu mehamat kundul kam perpulungen. Gundari seh kita i bas pengogen Kata Dibata si pemena, si ibuat i bas padan si mbaru nari, 1 Korinti 9 ayat 16 seh 23, 1 Korinti 9 ayat 16 seh 23, jenda iogeken kami secara tunggal man bandu perpulungen si gereja enda bage pe rumah, iogendu i bas pustakandu masing-masing. Hak dingen tanggung jawab rasul. Situhuna labo lit hakku ermegah i bas meritaken Berita Si Meriah e. Sebab terpaksa kap aku. Janah cilaka kal aku adi la kin kuberitaken Berita Si Meriah e. Adi aku jine min ndai milih dahin e, banci nge aku ngarapken upah. Tapi adi dahin meritaken Berita Si Meriah e sada kearusen man bangku, janah e sada tanggung jawab si iendesken Dibata, kai dage upahku? Upahku e me kap meritaken Berita Si Meriah alu la ngarapken upah. La kutuntut hakku i bas dahinku meritaken Berita Si Meriah e. Aku bebas nge. Aku labo budak ise pe. Tapi kujadiken diringku jadi budak nandangi kerina jelma, gelah banci nterem kalak dat aku guna Kristus. Nandangi kalak Jahudi, bagi kalak Jahudi aku guna ndatken kalak Jahudi. Bagi ia patuh man Undang-undang Musa, aku pe patuh man Undang-undang e. Gelah banci ia dat aku, aminna pe aku labo i teruh Undang-undang e. Bage me pe nandangi kalak si la lit i bas Undang-undang Musa. Bagi ia e ka aku, gelah banci ia dat aku. Si enda labo nuduhken maka si la aku i teruh Undang-undang Dibata. Sebab situhuna aku i teruh Undang-undang Kristus. Nandangi kalak si merampek kinitekenna, bagi ia e ka aku. Gelah kudat ia, aku enggo jadi bali ras kerina kalak rikutken paksana, gelah banci deba-deba ia kuselamatken alu kerina dalan si payo. Si enda kerina kubahan guna Berita Si Meriah, gelah aku pe dat bagin subuk i bas dahin bage pe i bas pasu-pasu Berita Si Meriah e. Sibar e pengogenta. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Perpulungen si nikelengi Tuhan, ope kita ngorati Kata Dibata, mari ras lebe kita ertoto. O Jahwe, Dibata si Mada Kuasa i sorga ras i doni, isehken kami bujur man baNdu, erkiteken keleng ateNdu tetap gejapken kami seh paksa enda. Terlebih pengasupNdu denga kami kerina banci ersembah man baNdu, baik kami si i gereja enda, ntah pe si i rumah secara live streaming, ntah pe offline. KuasainduLah dage kami kerina, gelah pusuh kami idemi keriahen si rehna i bas Kam nari. Terlebih i bas ate kami ngorati KataNdu, tuhu ngasup kami megikenca alu tutus, ras pusuh kami desken taneh si mehumur, guna banci tersuan KataNdu e alu mehuli, turah dingen erbuah. Ngerana dage Kam, Tuhan, pake kemahenNdu, kami kerina enggo sikap megikenca. I bas gelar Tuhan Yesus, reh kami ertoto. Amin. Bagin Kata Dibata si jadi khotbah i bas minggu enda, enda ibuat i bas Padan si Ndekah, Kitab Jesaya bindu 40. Menaken ayat 27 seh kari ayat 31. Enda siogeken secara antiponal. Kita si dilaki ngogeken ayat 27, kam si diberu ngogeken ayat 28, bagem kari pegancih-gancih seh ayat 31. Sibenaken. Dage, o Israel, engkai maka kam jungut-jungut, tempa-tempa la idah Tuhan kesusahenndu? Engkai maka tupung kalak mahan la bujur bandu, iakapndu si e la diate Dibatandu? La kin ietehndu, la kin pernah ibegindu maka Tuhan e, Ia me kap Dibata si rasa lalap? Ia me si njadiken doni enda kerina. La pernah Ia latih tah kote, ise pe metehsa kai si lit i bas ukurna. Man kalak si latih iberekenNa gegeh, itambahina gegeh man kalak si ngelabuh. Kalak si nguda denga latih me dungna, janah anak perana pe ngelabuh ka ia. Tapi kalak si ernalem kempak Dibata tetap ipelimbaruiNa gegehna. Desken rajawali kabang, lalap ia reh ganjangna. Kiam ia, tapi la ia ngelabuh. Erdalan ia, tapi la akapna latih. Si barendam. Mejuah-juah man banta kerina. Shalom. Salam sehat ras Tuhan Yesus tetap si masu-masu kita kerina. Perpulungen si nikelengi Tuhan, kerina jelma pasti nge enda la lit kesilahen i bas perbeben geluh. Amin gia tingkaten ntah ragamna banci saja berbeda sada ras si debanna. Janah sebabna banci mbue hal, saja batang belinna secara Pustaka Si Badia lit dua. Si pemena pengelegita ntah perbahanenta erkiteken la patuh man Dibata, erkiteken la metenget, erkiteken la megermet, erkiteken la pintar, ras seterusna. Si peduaken, sebagai pengujin i bas Dibata nari. Enda banci siidah i bas kegeluhen Ayub ntah pe Job. Iijinken Dibata si Iblis ntah pe setan pereh perbeben man bana. Si terjadi nandangi bangsa Israel e me erkiteken la ia patuh man Dibata. Seh maka bangsa Babel naluken bangsa Juda enda, seh maka itaban ku Babel, si deherken Laut Tigris ras Eufrat, gundari e me Irak. Peristiwa enda terjadi antara tahun 898 seh 582 OP Masehi. Erpalasken Jeremia 52 ayat 28 seh 30, kalak Jahudi si ibuang ku Babel lit 4.600 kalak. Adi e hitung dilaki ngenca, berarti jumlah kalak Juda si tertaban e tentu buen kasa si e. Selaku tabanen, kerja rodi, ntah pe kerja paksa enggo jadi rutinitas kegeluhen bangsa enda tiap warina. Selaku pekerja rodi, tentu mbue ndatken perlakuan kasar, bahken penyiksaan. Tuhu mberat perbeben bangsa enda. Janah lit deba seh kal akapna beratna erkiteken lit i je rasa kecewa nandangi Dibata. I bas ukurna, engkai maka Dibata sinik saja? Engkai maka Dibata la bertindak ngidah keadaan bangsana si iperlakuken sebagai budak? Apai ka bangsa si erbahan bage, e me bangsa si la nandai Dibata? Ntah pe mekatep iistilahken bangsa kafir. Puncak kekecewan e teridah i bas bagin Kata Dibata si jadi khotbah i bas minggu enda. Jesaya 40 ayat 27 seh 31. Khususna si perdiateken ayat 27 ikataken, "Dage, o Israel, engkai maka kam jungut-jungut, tempa-tempa la idah Tuhan kesusahenndu? Engkai maka tupung kalak mahan la bujur bandu, iakapndu si e la diate Dibatandu?" Arah kalimat enda nggambarken, arah ayat enda ncidahken suasana kegeluhen bangsa Israel si tertaban i Babel enda. Maka i je lit jungut-jungut, lit pemahamen, maka tempa-tempa la idah Dibata kesusahen bangsana e. Payo kin adi lit masalahta ntah perbebenta, la nge ieteh Tuhan? Pasti tehna. Sabap Dibata erkuasa i sorga ras i doni. Ia si njadiken kerina si nasa lit. Ia pe si nepa kita. Adi bage engkai maka kita la isampatina? Banci bage ninta ersoal jabap bali ras kalak Jehuda enda. Bagi ndai enggo ikataken sebabna bangsa Israel ntah bangsa Yuda itaban ku Babel, e me erkiteken lanai patuh man Dibata. Enggo nundalken Dibata. E maka i bas perikop enda, Nabi Jesaya ngajuk bangsa e guna mengintrospeksi diri. Jadi hukumen enda, pembuangen enda, jadi upaya mendidik desken orang tua nandangi anakna. Iajarkenna alu keras, bahken iukumna gelah banci robah. Alu bage iarapken arah pembuangen e, bangsa si ikelengina. Sabap bangsa Israel enda Dibata sendiri milihsa. Banci mulihken sedar ras merubah carana nggeluh. Seterusna ernalem man Dibata saja. Ikataken maka Dibata labo pernah dadingken bangsa enda. Sebab keleng atena bangsa enda. Dibata tetap hadir ras mpegegehi ntah mereken semangat si mbaru, gelah alu bage bangsa si mulai putus asa enda ipulihken mulihi. Banci sinin ayat 29. Tapi labo kepe kerina bangsa e menyadari kehadiren Dibata i bas setiap kiniseran, ntah pe suka duka si nialami. E me si erbanca urak semangat, putus asa, kecewa, bahken nadingken Tuhan. Kalak si bage nina Jesaya bagi kalak nguda si ngelabuh, ayat 30. Arusna kalak nguda dem semangat, gigih, kreatif, optimis, ras si debanna. Tapi si terjadi sebalikna. Bagem gambaren kalak si lanai nggejapken kehadiren Dibata i bas geluhna. Tapi sebalikna kalak si menyadari kehadiren Dibata, ntah pe kalak si ernalem man Dibata, iberena gegeh, janah gegeh si ibereken e terus ipelimbaruina. Gelah banci pe terus ka megegeh. Enda igambarken desken rajawali. Labo kebetulen rubia-rubia enda iangkatken jadi contoh. Sebab sieteh pe, sipahami pe, rajawali enda luar biasa perkabangna. Bahken reh terna pe angin e reh, rajawali banci reh ganjangna kabang. Ia banci nggunaken peluang e pe bermain i bas angin meter e, gelah banci reh ganjangna kabang. Enda artina tantangen si lit ijadikenna kesempaten ntah peluang guna reh ganjangna kabang. Tantangen si lit, kiniseran si lit, erbahanca ia naik kelas i bas pemahamen kerna Dibata. Arusna bagem kalak si erkiniteken, kalak si ernalem kempak Dibata. Sekali uga gia buena perbeben si man hadapen, tetap ia megegeh, la putus asa. Sebalikna, reh gigihna ia, sebab tek ia janji Tuhan, ia ras amin. Labo ipediatna kita bene, labo kita pediatna kemalun, bagi si isingetken i bas ayat 29, man kalak si latih iberena gegeh, itambahina gegeh man kalak si ngelabuh. Adi i bas cakap Indonesianya, Dia memberi kekuatan kepada yang lelah dan menambah semangat kepada yang tidak berdaya. Dage bagem kata Dibata enda pe mpegegehi kita i bas situasi genduari. La gia kita sangana i bas taneh pembuangen, tapi erkiteken pandemi COVID-19 enda, tuhu-tuhu maba kiniseran man banta kerina. Paling tidak, lanai banci bagi si gelgel e. Lanai banci ate-ateta gujah-guje. Apai ka keluar kota harus rapid test. Bahkan gundari lana ka cukup si e, lana ka banci si e, enggo ka rapid antigen nina ka. Nggalar ka. Adi lit keluargata idilo Dibata erkiteken COVID, la ka nari banci pe iadati. Langsung ikuburken, kuburenna pe ingan si khusus ka. Bage pe ku gereja enggo ibantasi bagi gundari. Bage masuk ku halaman gereja, i bas mendisplinken diri ngikuti prokes ntah pe protokol kesehatan, arus ka lebe cuci tangan, jema ka ukur suhu, pake ka masker, kundul jaga ka jarak. Biasana kita hadir ope COVID lebih 100, enda ibatasi sue ras momo 50 kalak, tambah multimedia ras si ngelai. Enda me kinata si terjadi i bas kegeluhenta genduari i bas masa pandemi COVID-19 enda. I bas situasi si bagenda, amin gia lit perbeben, amin gia lanai menyenangken, tapi tek kita, Dibata tetap hadir ras kita, nemani kita, mpegegehi kita, mpelimbarui gegehta. Seh maka baik gilirenta reh ku gereja enda pulung secara langsung beribadah, semangat kita, bage pe si i rumah tetap semangat. Sabap Dibata hadir ras kita, mereken gegeh, bahkan mpelimbarui gegeh e. E maka reh kahna amin gia lenga erkedungen Covid enda. La ngkurangi, la nguraki semangatta i bas kita sembah man Dibata. Bage pe tentuna reh buena ka si ban kesempatenta ertoto. Notoken jabuta, notoken keluargata, notoken tetanggata, notoken teman-teman perpulungenta, notoken bangsa ras negara enda. E maka secara khusus GBKP Tiban setiap jam 12, rusur sisingetken gelah kita kontak doa. Kuasa doa luar biasa. Gelah alu bage, tah kai gia perbebenta akibat dampak Covid enda, la erbanca kita putus asa, la urak semangatta i bas kerina hal, bage pe i bas encari. Pindo gegeh, pindo kepentaren, pasti Dibata mereken serpang pulah man banta. Terlebih ndai enggo isingetken i bas invokasio, Johanes 6 ayat 35. Tetaplah sidahi Tuhan Yesus, sebab Ia me roti ras lau kegeluhen. Ertina, i bas Yesus kuh kerina si mehuli man banta. E maka si paling penting, sidahilah tetap Tuhan Yesus e. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo dengkehken kami. KesahNdu si Badia pengasup kami makeken kataNdu e i bas kegeluhen kami. I bas gelar Tuhan Yesus, reh kami ertoto. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari ras kita kerina tedis. Kenca enggo sibegiken Kata Dibata, i bas minggu enda pe raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda. Mari ka ras-ras siakuken kinitekenta. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen. Peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen kundul kam. Sibegiken sada kesaksin persembahen pujin i bas Hermon 2 nari. Sekian lama aku berjalan, Tuhan, menyusuri jalan penuh dosa. Hingga kulupakan Engkau, Tuhan, yang begitu besar mengasihiku. Hingga kulupakan Engkau, Tuhan, yang begitu besar mengasihiku. Ku tak ingin lagi, oh Tuhan, kaki ini berpijak di atas dosa. Ku mau melayani-Mu, Tuhan, dengan talenta yang kumiliki. Ku mau melayani-Mu, Tuhan, dengan talenta yang kumiliki. Salib-Mu adalah salibku, Tuhan. Beban-Mu adalah bebanku, Tuhan. Salib-Mu adalah salibku, Tuhan. Beban-Mu adalah bebanku, Tuhan. Peluk erat aku, Tuhan, di dalam dekapan-Mu. Peluk erat aku, Tuhan, di dalam dekapan-Mu. Ku tak ingin lagi, oh Tuhan, kaki ini berpijak di atas dosa. Ku mau melayani-Mu, Tuhan, dengan talenta yang kumiliki. Ku mau melayani-Mu, Tuhan, dengan talenta yang kumiliki. Salib-Mu adalah salibku, Tuhan. Beban-Mu adalah bebanku, Tuhan. Salib-Mu adalah salibku, Tuhan. Beban-Mu adalah bebanku, Tuhan. Peluk erat aku, Tuhan, di dalam dekapan-Mu. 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 Perpulungen si nikelengi Tuhan, seh me paksana man banta guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahen pengataken bujurta, i iogeken Masmur 50 ayat 23. Kalak si mpersembahken pengataken bujur, ia nge kap si mpehaga Aku, janah man kalak si perdalinenna la erpandangen, Kucidahken kesangapen ni Dibata. I bas kita ngendesken persembahen, mari sipuji Tuhan arah Kitab Ende-enden 343, bait 1 ras si peduaken. Pasu-pasu bas Tuhan nari, gejapken kami tep-tep wari, bas paksa-paksa geluh kami, Kam me kap tetap si engkawali. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegeten ning kami, guna ndalani wari-wari si rehna bas Kam Tuhan nari. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu, labo kapen enda metunggul, persembahen si enggo pepulung, ajarindu min kami gelah min tetap ngasup mere man Tuhan. Buaten lit kami, o Bapa, gejapken kami Kam empuna, tanda ukur kami meriah, endesken kami bandu Bapa. Persembahen enda, o Bapa, desken bunga cole merimna, persembahen atendu ngena, bagelah akapndu, o Bapa. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu, labo kapen enda metunggul, persembahen si enggo pepulung, ajarindu min kami gelah min tetap ngasup mere man Tuhan. Mari ras kita ertoto, toto kerna persembahen sekaligus ertoto syafaat. Ertoto kita. O Bapa kami si ringan i Surga, man bandulah tetap kehamaten, pujin ras kemulian si dekah-dekahna. Jadilah peratenNdu i doni enda bagi ni Surga, dingen malem pe ate kami kerina erkiteken Kam Dibata kami bas Jesus Kristus, si enggo engkelengi kami, nebusi kami, bage pe si mereken gegeh, gelah tetap ersemangat ndalani kegeluhen kami selaku bangsaNdu. Payo mbue kami jumpa si la bagi ukur, terlebih i bas masa pandemi COVID-19 enda. Tapi gejapken kami, maka Kam tetap rembak ras kami, dingen mpelimbarui gegeh kami si megati menam kote, putus asa, kecewa, ras si debanna. E me sebabna tetap tutus kami ersembah man baNdu, jenari tole pe bahanNdu kami jadi alatNdu guna jadi pasu-pasu man kerina jelma, khususna sapih-sapih kami ngawan perpulungenNdu. Banci kami saling mpegegehi, sisampat-sampaten i bas ndalani kegeluhen enda. Tek kami, alu bage Kerina kami desken Rajawali Kabang, lalap reh ganjangna, amin gia lit perbeben si man alanken. Bagem Tuhan, pasu-pasu kami kerina si pulung enda, baik si gereja bage pe si i rumah. Pasu-pasundu pe kerina anak-anakndu si enggo nehken persembahen, persembahen pengataken bujur, bage pe bagin persepuluhen. Talangindulah tingkap-tingkap langit, janah curcurkenndu kerina si mehuli alu la kurang-kurangen. Pasu-pasu pe si tading denga i bas kami, la ngasup kami makekenca sentudu ras peratenndu. O Dibata kami si dem perkuah ate, tole mindo kami man bandu, segelah pasu-pasundu pe bangsa ras negara kami, khususna i bas ngalaken perbeben pandemi COVID-19, si seh genduari jadi kebiaren denga man kami. Pasu-pasundu i bas menerapken protokol kesehatan. Pasu-pasundu i bas pelaksanaan vaksinasi, segelah alu bage bangsa kami enda pulah i bas perbeben si mberat enda. Terus mindo pe kami man bandu, segelah tetap iberekenndu kesehaten, hikmat ras kebijaksanaan man Presiden kami Joko Widodo ras kerina kabinet maju, rikut kerina pemimpin i bas tingkaten seh ku daerah-daerah, gelah alu bage tetap ka ia ngasup ndahiken tugas ras tanggung jawabna alu mehuli. Jenari enggo pe ndai ibegi kami momo, i ja wari enda ilakoken sidang runggun kenca dung kari kebaktin. Pasu-pasundu persidangen enda, gelah arah persidangen enda banci ibuat keputusen-keputusen, gelah reh sikapna, reh majuna GBKP Simalem, terkhusus GBKP Tiban enda. Bage pe enggo ibegi kami momo kerna sura-sura si mehuli kekelengen kami si atena njabuken bana, e me Aron Bangun ras Indira beru Brahmana. I ja nuate ilakoken i bas tanggal 20 Februari 2021 i GBKP Batam Center. Pedauh kerina si ngambati, seh maka i bas paksana banci dahin si mehuli enda ilakoken alu mehuli ka. Bage pe nandangi kerina perpulungenndu si sangana sakit, pasu-pasundu kerina upaya kesembuhen e, secara khusus Yosa Sembiring, si opname i Rumah Sakit Otorita Batam. Mekuah atendu, o Tuhan, angkatkenndu pinakit si lit i bas daging kulana. Bage pe begi kami berita maka kemahenndu Pertua Emeritus N.J. Sembiring, sangana opname i Rumah Sakit Siloam Jakarta, positif COVID, bage pe Nora. Mekuah atendu, erkuasalah Kam arah upaya kesembuhen si isehken rumah sakit, gelah banci madan i bas sakit pinakitna nari. Nandangi perpulungenndu si berulang tahun ketubuhen, bage pe perjabun, pasu-pasundu ia kerina, segelah tetap gejapna keleng ate Tuhan si enggo nambahi gedang umurna, bage pe perjabunna. Alu bage, reh ngasupna ia ngukuri ras ndalanken si ngena atendu. Pasu-pasundu pe kami kerina si muat bagin i bas melayani wari enda, Tuhan. Ertambah-tambahna gegeh, semangat, kengasupen berekenndu man kami. Bagenda me pertoton si ngasup kami nehkenca. Sempurnakenndu, ertoto kami i bas gelar Tuhan Yesus. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari ras kita kerina tedis. I bas ngujungi kebaktin enda, sisehken perpadanen man Dibata. Kegeluhen Jesus e me tanda keleng ate Dibata kempak manusia. Megenggeng Ia ndalani percuban, gelah Dibata ermulia. Erpadan kami, Tuhan, kami jadi saksindu gia melala kiniseran, gelah doni enda tek dingen muji gelarNdu. Jesus reh ku doni enda labo guna diriNa. Ia setia gia ngenanami kiniseran guna keselamaten manusia. Erpadan kami nggeluh ibagi Jesus, lanai kami nggeluh guna diri kami saja, tapi kami nggeluh guna kiniulin kalak si deban. Jesus metah kiniseran si arus ibentasina erkiteken dosa manusia, tapi la ia surut i bas ngalaken kiniseran erkiteken keleng ateNa. O Tuhan, la ipindo kami gelah la kami jumpa perbeben, tapi ipindo kami gelah iberekenNdu kami gegeh guna ngalaken perbeben. Sipeteguhi perpadanenta man Dibata, alu ras kita rende i bas Kitap Ende-enden 413, bait 1 ras si peduaken. Mari ras kita ertoto bagi niajarken Tuhan Yesus pertoton Tuhan. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak bak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percoban, tapi olangilah kami dur si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, berkatlah, dalanilah kegeluhenndu, tetaplah kam megenggeng i bas mentasi kerina kiniseran si reh man bandu, janah saksikenlah kinitekenndu arah ndalanken si mehuli. Guna si e jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Sikataken bujur man Dibata, i bas enggo kita ngikuti ibadah wari enda. E maka siendesken diri geluhta ku bas wari-wari si reh enda sebagai ibadahta si tep-tep wari, seh ka kita pagi ibadah ku bas wari Minggu si reh. E maka i bas kerna si, mari lebe kita masuk ku bas paksa teneng, paksa teneng si benai. Paksa teneng sidungi, mejuah-juah, selamat wari Minggu, ras Tuhan masu-masu kita kerinana, seh ka kita pagi ku bas wari Minggu si reh i bas ibadahta, bas gereja enda bage pe rumahta masing-masing. Tuhan masu-masu, bujur ras mejuah-juah.